Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer la bande-annonce akini, anda wen-d-xebbreɣ kan belli ass-akini tadwilt-nneɣ ad d-tawi ɣef awal n communiqué i d-yexdem Mass Muḥend Crif Ḥanaci. Yewwi-d awal, mebla ccek d ayen ara d-yawin talwit di la JSK, imi d-yenna ad yejbed iman-is, ur isemmeḥ ara i wiyiḍ ad heddren ɣef yisem-is. Donc ad d-nawi f wayakini, ad d-nawi f wayen nniḍen icudden ɣer terbaɛt n la JSK. Ma tebɣam ad d-tilim di 9 alamma neɛya, xas yeɛni ass-agi diɣenni nekkini ɛyiɣ, ay axaṭer akken teẓram, ma yewwet yiwen ubeḥri, ḥaca win yeẓran d win, ḥaca win yewwten d win yessewten i yeẓran. Donc ad neqqim yid-wen ɣef 9 d asawen, ad nexdem ayen nezmer, umbeɛd ad neḥbes, mebla ccek ad d-nawi ayen nezmer. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ihi akka, ɣef 9 d asawen, qqimet-d yid-neɣ ɣer Micro Ouvert, anda tzemrem ad d-tawim tiktiwin icudden ɣer leqdic n la JSK. Ma tebɣam ad d-tawim, ad d-nawi surtout le communiqué d-yessufeɣ Ḥanaci, i d-yennan belli nekkini ur ttsekkiɣ ara deg waya, deg waya. Ad t-id-nwali. Tanemmirt-nwen, ar 9, alamma neɛya.